Jedziemy? No. Dobrze. Pogramy? No, mieliśmy się nauczyć. Co zrobiłeś z tym pożegnaniem Liverpoolu? To z oboma, z hiszpańskimi dziećmi. Z sportem nic nie robiłem, bo nie wiem jak to leci. Okej. No to jedziemy. Ja będę tylko zmieniał akordy. Nie będziemy śpiewał? Zobaczymy. Nie, będę. Zobaczymy, co by tam zrobiłem. Dobra. Powiem kimś tak, nie? Dobra, zasłaniasz mi wszystko. Ci Adam ten. Ale jak ich biją? Ładnie z tyłu, odwróć się. Piękna. Kaśka rysowała. Kasia R. Trzeba przyznać. Zaraz przyniosę. Kobra, weź przynieś mój plecak z samochodu. Ja ci dam kluczyk już od samochodu. Ja też już mam swój. Nie, masz iść po plecak mój. Na razie nie mam czasu, już działam. O Jezu, no właśnie nie będziesz działał, póki oni nie będą gotowi. Dobra, coś jeszcze? Czapkę założę i gra. A żeby nie spadł. Teraz zapomniałem co dalej przez ciebie. Regret! Thank you.
Nie aż tak bardzo. Tomek się ognie. Thank you.
chcę dołączyć do klasy żeglarskiej. Ale jakoś tak nie bardzo wyglądają. Skąd przybywacie? Skąd? Omborko? Ten mały śmieszek. Dwa papagaje mu! Skąd przybywasz? A ty? Morzyc! I to oni dzisiaj do braci żeglarskiej wkroczyć chcą! Rzekłeś. Rzekłem. A małżonko droga! Widzisz tę brać tutaj, która do naszego świata wkroczyć chce z tych pięknych piasków i lasów. Cóż oni wiedzą o naszym świecie? Ale śpiewać i grać zębami potrafią. Czas sprawdzić, czy godni tego zaszczytu wstąpić do naszego świata, żeby ze świata neofitów, do świata braci wodnych wstąpić. Czas chyba zająć się tą bracią. Zobaczymy, czy macie radę. Bracie, czy dzielnie przejdziecie testy. Czy żółw mój już przypłynął? Żółw gotowy do drogi, panie. Wysyłam go zawsze wcześniej, gdyż wolno płynie. Diabły moje, gdzie jesteście? Oni są za mało mokrzy. Weźmy go najpierw. Może jest niewymiarowy, trzeba wypuścić. No cóż. Ej, drugi, mały. Mały Kozakiewicz. Niewymiarowy. Sprawdźmy, czy mocna. Jaki szask. Ej, się nie zostanie. Przynieś jakąś siekierę. O tam działam, gdzieś. Michał. Siekierę. Co ma pod żebrami? Czerwaki w głowie, co ty? Stary, porcie, żegnamy z nim, żegnaj! O, ty porcie na rejsokali, zakazali! Byłem tam... Może pokrzywy, Damek! O, ty Damek, czekaj się. Lekarza później z powrotem mi go tutaj! Na poprawę. Już nie ma! Nie ma! Nie ma! Właśnie! A jaką zimną piosenkę znacie? Lasko, cześć na płotek i wróga, jedna szansa. Ładna to piosenka, niedługa, niedługa, nie krótka. Osza nas, tak jeszcze raz. Filmuję, dobre jedzonko. Dzielny chłopak. Daj mu popić! Dobra, może być! Co, żyjesz? No.
proszę, proszę. Pycha. Jego do zmienia. Jak chcę, mogę usiąść na to? Tak, jak w restauracji. Zdamy ci masz twardą głowę, bo wiesz. Nie mu dużą porcję, bo jest duży. Pycha. Ej, mały, nie zasłaniaj go. Jadamy? No jedz. Trzeba na miejscu. I popicie. Zdziwieni. Jeszcze odwróć. Dobre. Tak. Woda już mniej. Zdrowie. Dobra. Ale już taka dobra. My, Neptun, król wszechmórz i oceanów, z małżonką swą zacną Prozerpiną, oświadczamy wszem, wobec i każdemu z osobna, komu o tym wiedzieć należy, iż żeglarz
to będzie następowało konkretne wyzwanie. Przekroczył granicę królestwa naszego na Włościach, klubu wodnego w Grodzie Lubowic, zwanym, gdzie obrzędowik Sztużeglarskiego poddan został i imieniem, i to będzie imię, nazwa. W czasie obrzędu tego siłę i męskość wykazał, przez co stwierdzamy eks-oficer przydatność jegoż do żeglugi po morzach i oceanach świata i nakładamy nań obowiązek strzeżenia czystości i honoru żeglarza. Neptun Rex podpisano, Neptun Rex w drodze pisał. I teraz... Może mo... Chodź koleżanko, chodź, chodź, chodź. Zajmij to miejsce. Taka poczta. Tak sobie usiądź wygodnie, bo będziesz tu siedział. Podaj mi matrosę Pinko. Magdalena Paluszewska od dziś zwaną będzie szykliwą mewą. Lęku. Daj mi imię szykliwej mewy. Chodź dziecko tutaj. To ma krótkie nogi. Chwil się. Uśmiechnij się dziecko drogie. Proszę twój dyplom przepiękny. Chowaj go i potomny pokazy. Jak tam prozefiko moja? Fajnie, że byłam pierwsza. Radosław Podlewski kiedyś zwany był. Ale od dzisiaj mówcie do niego zardzewiały krewnik. Przyjmij więc dyplom i pokazuj go potomny. Dwa szecha kiedyś wołali na Leborku na niego. Od dziś widzicie go wypruty kapok. Pierścień. Przyjmij więc dyplom. Witaj w gracie. Magdalena Sułkowska w Piaskownicy wołali, ale od dzisiaj zwijcie ją małą szeklą. Na kolanku mała szekielko. Daruję to pierwszy. Przyjmij więc ten dostos. Ja cię uważaj. Roland Rabczyk. Zwali go kiedyś, tego maleńkiego chłopca, który jeszcze dowiedział Leopolda Podołża. Ale zwijcie go dziś, przemiwowiec oznajmiam, wielki Sterling. I ucałuj mę żonę w piękny pierścień. Dyplom małżonce zaraz swej pokazuj i namawiaj, by z tobą przez oceany i morze podążały. Tużko teraz. Skąd ta maleńka tu to widzi? Chodź. Chodź tutaj do mnie. Ja wiem, że to nie ona, że ją uciszy. Wróć na swoje miejsce. I owszem, Gracjaną Zarębą ją zwano. I o ile dobrze widzę, Waleczną z Kampaweją ją zwać będziemy. Przyjmij więc ten piękny. Teraz. Chodź, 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 chodź. I ucałuj pierwszy mojej małżonki. A oto twój dyplom przepiękny. Dziękuję, Neptunie. Mariuszem Dybowskim go zwano, ale od dziś mówcie do niego czerwony wimpel. Chodź, chodź, uśmiechnij się do Neptuna. Poczekaj, mój chłopcze, wróć, wróć.
Ja rozumiem równouprawnienie poza gminą, ale w tym świecie patriarcha. Proszę teraz pierwszy. Na kolana. Teraz przyjmij ten oto piękny rybki. Kogoż tu mamy? Mateusz Kuliński! Od dzisiaj wolnym halsem twarzy. Jakże on do swego brata, który kilkanaście lat temu do chrztu przystępował podobny. Pamiętam, pozdrów go ode mnie. Ucałuj piersi mojej małżonki Prozepinki. I oto twój dyplom, przemi wobec odda. Agata Walkusz, gdzież ta niewiasta? Proszę cię na kolana tu przede mną. Czy dobrze widzę? Dobrze widzę. Od dziś gadatliwą raksą zwaną. I oto te imię nadaje ci wszemi wobec. Cały piersi imię małżonki. Ale ja proszę. Katarzyna Raczkowska. Niewiasta z płynem we włosach. Lubimy jeszcze niewiastę z glonami we włosach. Katarzyna Raczkowska. Od dziś zwaną jesteś różową marlinką. Przyjmij więc ten piękny dyplom, ale zanim to uczynię, dziękuję ci za pomoc przy malowaniu. Cały piersi małżonki, dyplom. Mam ci chwałę przyjąć. Nie. Wyjdź, bo ja spadnę. Chodź, chłopcze, weźmy giermy. Oczywiście przynowy mi go zacznę w diabełku, aby z moją funkcją spełniać chłopo. Kto już tam ma? Usiądź sobie wygodnie. Marek Niewolin przed obliczem Neptuna naproszony. Na kolanach, mój drogi przyjacielu. Załóż okulary. Załóż okulary, Neptun cię prosi. Wszelkie życzenia spełniać mi. Kiedyś śmieliśmy też takiego okulary. Pamiętasz, prezentiwko? Marku Niewolin. Odczytaj mi, diable, swój charakter pisma. Niezwykle trudny. Zwał cię zielonym Sky Lightem. Bliżej mój chłopcze. No. Cały pierwszy najprawdopodobniej. Proszę cię. Uśmiechnij się do mnie i pięknie, z wielką radością. Powiedz to, dzięki. Ja ty dla mojej Prozerpiny wywiązam się przewspaniale ze swojego zadania i przez to do swojego stołu Neptun go zaprosi. Jak widzicie, to wyzwie na wyższe. Adamie Brocie, tak byłeś zwany, to kiedy ktoś tu nie przystąpił? Ale od dzisiaj zwę cię mocnym forsztagiem. Cały pierwszej mej żony. I na dwór cię swój zapraszam, ale odnoś się jeszcze przedtem. Dyplom przewspaniały przyjdzie. Radek, co robisz? Badaj dalej. Maciej uchrał przed ma oblicze podążaj szybki. Zwał cię od dzisiaj, Marcinie Chrął, mały strobi! Cały pierwszy nie małżonki Prozerpiny. I dyplom przepiękny przyjmij do braci żeglarskiej zamiast. Marcin szczęśliwy! Szczęścia! Chodź, Marcinku! Od dziś tego szczęśniaka zwijcie starym rumplem.
cały pierścień. Stary Rumplu, zajmij miejsce w bracie żeglarskiej po prawej, weź proszę. Proszę, twój dyplom. Jakub Broczek. Drugi Broczek? Któż ten pierwszy Broczek? Twój tato? Kogo? Tak, to mały Mroczek. Kiedyś zwanyś małym Mroczkiem. Mamo, my z rolami. Bo dziś zwany będziesz Springiem Dziobowym. Mamo! Taka, bo kupa jeszcze. Cały pierścień mej małżonki po serwisie. I przyjmij przepiękny dyplom do braci żeglarskich. Dziękuję. Kamilu Nowacki przed moją przebudową. Kamilu Nowacki, od dziś niech się zwoł dzikim werchologiem. I cały pierścień mej małżonki prezentim. Dyplom przepiękny przyjmij na swe ręce do braci żeglarskich. Walią kiedy się ty tą trybą, ale od dziś wszędu wobec nakazuje zwać ją ściekłą zęzą. Przyjmijmy polskie królestwo. I po cały pierścień mej pięknej żony tutaj prezentuj. I dyplom przepiękny przyjmujący braci żeglarskich gracze. Jak cię nas wali? Tomasz Niewoli! Czyż to ty? Czyż to on moje przepiękne diabełki zaczepia? Diabełki! Ten raz oddaję wam go na 45 centów. Dość! Rozumiał swój błąd. Kiedyś zwali go Tomaszem Niewolnikiem. Ale od dzisiaj bijcie go w ziemi wobec. Zachodnim pircem. Cały przepiękny pierścień tej przepięknej małżonki. Do braci żeglarskich. To koniec? Małżonko, uważam za zakończone. Jeszcze proszę, żeby diabły małego prekensa zatańczyły. I uważam, że możemy wracać powoli do domu. No tańczcie. Skapcie z tym, zawsze. Musimy na tu małżeć. Nadawam nowe imiona, jak mi zasłyniecie, mamy nadzieję. Czytaj! Na Pożegarskiego. My, Neptun,
król wszechmórz i oceanów z małżonką swą zacną Prozerwiną, oświadczamy wszem, wobec i każdemu z osobna, komu o tym wiedzieć należy, iż żeglarz. I to będzie następowało konkretne wyzwanie. Przekroczył granice królestwa naszego na Włościach, klubu wodnego w Grodzie Lubowic zwanym, gdzie obrzędowi chrztu żeglarskiego poddan został i imieniem, i to będzie imię, nazwa. W czasie obrzędu tego siłę i męskość wykazał, przez co stwierdzamy eks-oficer przydatność jegoż do żeglugi po morzach i oceanach świata i nakładamy nań obowiązek strzeżenia czystości i honoru żeglarza. Neptun Rex podpisano, Neptun Rex Prozerwina. I teraz... Może mo... Chodź koleżanko, chodź, chodź, chodź. Zajmij to miejsce. Taka poczta. Tak sobie usiądź wygodnie, bo będziesz tu siedział. Podaj mi matrozepinko. Magdalena Paluszewska od dziś zwaną będzie szykliwą mewą. Lękuj! Daj mi imię szykliwej mewy. Chodź dziecko tutaj. To ma krótkie nogi. Chwil się. Uśmiechnij się dziecko drogie. Proszę twój dyplom przepiękny. Chowaj go i potomny pokazy. Jak tam, Prozerwinko moja? Pani, że byłam pierwsza! Radosław Podlewski kiedyś zwany był. Ale od dzisiaj mówcie do niego zarzewiały krewnik. Przyjmij więc dyplom i pokazuj go potomny. Dwa szecha kiedyś wołali na Leborku na niego. Od dziś widzicie go wypruty kapok. Przyjmij więc dyplom. Witaj, bracie. Magdalena Sułkowska w piaskownicy wołali, ale od dzisiaj zwijcie ją małą szeklą. Na kolanku mała szekielko. Daruję to więc. Pierwszy kontrolę. Przyjmij więc dyplom. Bracie, uważaj. Roland Rabczyk. Zwali go kiedyś, tego maleńkiego chłopca, który jeszcze dobiecie Lepkola podąża. Ale zwijcie go dziś, przemiwowiec oznajmiam, wielki Sterling. I ucałuj mę żonę w piękny pierścień. Dyplom małżonce zaraz swej pokazuj i namawiaj, by z tobą przez oceany i morze podążały. Tuż to teraz. Skąd ta maleńka tu to widzi? Chodź. Chodź tutaj do mnie. Ja wiem, że to nie ona, że ją uciszy. Wróć na swoje miejsce. I owszem, Gracjaną za Rębo ją zwano. I o ile dobrze widzę, Waleczną z Kampaweją ją zwać będziemy. Przyjmij więc ten piękny. Teraz. Chodź, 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 chodź. I ucałuj piersi mojej małżonki. A oto twój dyplom przepiękny. Dziękuję, Neptunie. Mariuszem Dybowskim go zwano, ale od dziś mówcie do niego czerwony wimpel.
chodź, uśmiechnij się do Neptuna. Poczekaj, mój chłopcze, wróć, wróć. Ja rozumiem równouprawnienie poza gminą, ale w tym świecie patriarcha. Proszę teraz pierwszy. Na kolana. A teraz przyjmij ten oto piękny rybki. Czerwonym. Kogoż tu mamy? Mateusz Kuliński. Od dzisiaj wolnym halsem twarzy. Jak on do swego brata, który kilkanaście lat temu do krztu przystępował podobny. Pamiętam, pozdrów go ode mnie. Ucałuj piersi mojej małżonki Prozerpinki. I oto twój dyplom, przemi wobec odda. Agata Walkusz, gdzież ta niewiasta? Proszę cię na kolana tu przede mną. Czy dobrze widzę? Dobrze widzę. Od dziś gadatliwą raksą zwaną będę. I oto te imię nadaje ci wszelki wobec. Cały piersi imię marzony. Ale ja prostu... Neptun! Katarzyna! Katarzyna Raczkowska! Niewiasta z płynem we włosach! Lubimy jeszcze niewiastę z klonami we włosach! Katarzyna Raczkowska! Od dziś zwaną jesteś różową marlinką. Przyjmij więc ten piękny dyplom, ale zanim to uczynię, dziękuję ci za pomoc przy malowaniu. Cały piersi. Małżonki, dyplom. Mam ci chwałę przyjąć. Nie. Wyjdź, bo ja spadnę. Chodź, chłopcze, weźmy gierdę. Oczywiście przynoty mi go zacznę w diabełku, aby z mojego punktu spełniać chłopu. Kto mi tam ma? Usiądź sobie wygodnie. Marek Niewolin przed obliczem Neptuna naproszony. Na kolanach, mój drogi przyjacielu. Załóż okulary. Załóż okulary, Neptun cię prosi. Wszelkie życzenia spełniać musisz. Kiedyś mieliśmy też takiego okulary. Pamiętasz, prezentiwko? Marku Niewolin. Odczytaj mi, diable, twój charakter pisma. Niezwykle trudny. Zwał cię zielonym Sky Lightem. Bliżej, mój chłopcze. No. Cały pierwszy najpierw. Proszę cię. Uśmiechnij się do mnie i pięknie, z wielką radością. Powiedz mi, dzięki. O, ja ty dla mojej Prozerpiny wywiązam się przewspaniale ze swojego zadania. Przez to do swojego stołu Neptun go zaprosi. Jak widzicie, to wyzwie na wyższe. Adamie Brocie, tak byłeś zwany, to kiedy ktoś tu przystąpił? Ale od dzisiaj zwę cię mocnym forsztagiem. Cały pierwszej mej żony. I na dwór cię swój zapraszam, ale odnoś się jeszcze przedtem. Dyplom przewspaniały przyjmij. Radek, co robisz? Badaj dalej. Maciej uchrał przed ma oblicze podążaj szybki. Zwał cię od dzisiaj, Marcinie Chrął, mały strobi! Cały pierwszy nie małżonki Prozerpinki. I dyplom przepiękny przyjmij do braci żeglarskiej zamiennej. Marcin szczęśliwy! Szczęścia! Chodź, Marcinku! Od dziś tego szczęśliwego śniaka
kumplem. Cały pierś. Stary rumplu, zajmij miejsce w bracie żeglarskiej po prawej wejść, proszę. Proszę, twój rybku. Jakub, broczek. Drugi broczek. Któż ten pierwszy broczek był? Twój tato? Kogo? Tak, to mały mroczek. Kiedyś zwanyś małym mroczkiem. Mamo, my z rolami. Bo dziś zwany będziesz springiem dziobowym. Mamo! Taka, bo tupa jeszcze. Cały pierścień mej małżonki prozerwiki. I przyjmij przepiękny dyplom do braci żeglarskich. Dziękuję. Kamilu Nowacki przed moją pójdzie budowę. Kamilu Nowacki, od dziś niech się zwoł dzikim werchologiem. I cały pierścień mej małżonki prezentuje. Dyplom przepiękny przyjmij na swe ręce do braci żeglarskich. Walią kiedy się ty tą trybą, ale od dziś wszędu wobec nakazuje zwać ją wściekłą zęzą. Przyjmijmy stary polskiego rozmyjstwo. I po cały pierścień mej pięknej żony uczonej tutaj prezentuję. I dyplom przepiękny przyjmujący braci żeglarskich gracza. Jak cię nasłali? Tomasz Niewoli! Czyż to ty? Czyż to on moje przepiękne diabełki zaczepia? Diabełki! Ten raz oddaję wam go na 45 centów. Dość! Rozumiał swój błąd. Kiedyś zwali go Tomaszem Niewolnikiem. Ale od dzisiaj bijcie go w rzem i wobec. Zachodnim pircem. Cały przepiękny pierścień, mój przepiękny małżonki. Do braci żeglarskich. Czy to jest koniec? Małżonko, uważam za zakończone. Jeszcze proszę, żeby diabły małego prekensa nadręczyły. I uważam, że możemy wracać powoli do domu. No pójdźcie. Skapcie z tym zawsze. Thank you.
Pan Marek na pewno zdecydowanie bardziej pedagogicznie podchodzi do tego zadania niż Kobra. To znaczy lepiej czy gorzej? To znaczy się... Znaczy się lepiej, bo będziecie uczyć, lepiej. To mój nauczyciel, więc muszę powiedzieć, że... No pewnie. Że podchodzi do tego perfekcjonalnie. A Kobra bardziej na luzie i chyba mniej obowiązkowo. Ale co, obaj się podobali, czy... Myślę, że było okej. Tak? No to świetnie, dziękuję. No. Mi się ogólnie wszystko podobało. Fajna atmosfera. Ocena ci się podobała na pewno końcowa? No, bardzo. Super, tam obok siedzi... Obok siedzi Maciek? Tak. No, to słuchamy. No, było, mi się podobało, było fajnie. Z panem Mariuszem lepiej się na umedze pływało, a z panem Markiem na wyzlecie lepiej. O, proszę, to im da do myślenia na pewno. Tak. Dzięki. Piwa, mewa. Cicho bądź. Nie płaczę i nie płaczę. Uśmiechnięta. Z panem Markiem było w porządku, ale ja wolałam pływać z panem Mariuszem, ponieważ tak było fajnie, tak było na luzie. A jak na przykład coś się nie udawało, to się wydarł. Pan Marek? Tak. Pan Mariusz się wydarł. No, jasne. Swoje gardełko. Zakneblował cię. Zakneblowali mnie, właśnie zakneblowali mnie na desecie też. Przywiązam. No, to też. Ej, to wszystko. Ja w ogóle byłam poszkodowana. Ja w ogóle byłam najbardziej poszkodowana i bardzo się stresowałam też, przez wszystkich, ale ogólnie było bardzo fajnie. Super. Co masz do powiedzenia? Nic ciekawego. Jak to nic? No pochwal instruktorów, no co ty? Chyba to gdzie? Nie lubię ich. O, ostro. A oni ciebie lubią, no. Ale jak ci się podobało na kursie? Fajnie było. Tak? Ale instruktorzy ci się nie podobali? Na zimno. No chyba żartowałeś na początku. Uja. Kamil? No ciężko. Pan Mariusz przeklinał na mnie. O. Wszystkich. No jakoś się nauczył. Nie, ale mówił, że pod koniec ci dobrze szło. I że się starałeś. No w końcu mnie nauczył. No widzisz, jesteś żeglarzem dzisiaj. A pan Marek? Pan Marek dobrze. Trochę może za niskie oceny mi postawił, ale ogólnie było dobrze. Dobra, dzięki. O teraz? Instruktorzy byli wspaniali i obyśmy zawsze na takich trafiali. W następnym patencie. I oby byli w komisji. Dziękuję. Proszę bardzo, jeszcze ładnie tutaj zamach zrób. Dziękuję. Jeszcze zamach na tą! No. O. No super! W porządku ludzie. Nie na skrzyżowaniu, ale to dobrze, nie? Mhm. Nie, fajnie było. A kolejny tych krzyżów. Razem się wypowiadacie. Najlepiej było jak skrzyżowali na Magda, a Magda wtedy płakała. To był najlepszy motyw, ja. Wiemy. Czy co, ogólnie fajnie? Zawsze było, jak Magda pływała z kawurzem. Super było. Nie, Magda. Jak to było? Dzięki. No, kurs bardzo mi się podobał. Uważam, że był udany. No, to, że zdobyłem patent, świadczy o tym, że instruktorzy przygotowali mnie bardzo dobrze. No i to tyle, dziękuję bardzo. Ja mam szczerze. O, to teraz szczerze? No, prawie szczerze, no wszystko jest z mojej fotki. No, ja tam też będę więcej mówił. Było dobrze. A kursu? Kurs był ogólnie fajny. Tak, a instruktorzy? Ja mogę ci powiedzieć na temat instruktorów. Tak, no ale coś od siebie. Bo się czasami, tak wiesz. Nauczyłeś się czegoś. Tak. Ja we mnie odpłatnie, ja się spoufalałem. Już nic więcej nie powiesz. Z konsultantami. Do... No? To bzika, nie chcesz? Nie chcesz mówić? Nie. Powiedz, no tylko trzeba powiedz. Fajnie było czy beznadziejnie? Nie, nie będę mówić. Nie będę komentował. Tak beznadziejnie aż. Nie bawiłeś się dobrze? Bez komentarza. Kurs całkiem niezły, najprzyjemny. Instruktorzy mogą być, ale źle nie było. Idź tam, bo nie ma żadnej opinii. Tam przechodzi. Dobra, teraz możesz już naprawdę powiedzieć. Świetnie było. Te pewne instruktora powiesili za uszy. Którego? Tego na M? W swetrze. Aha. A poza tym? A drugiego też. A poza tym drugiego też. A sam kurs ci się podobał? Tak, jak ich nie było. No ładnie. Masz jeszcze szansę. I się poprawić. A w ogóle chciałbym ich bardzo pozdrowić. Mam nadzieję, że cię pozdrowić. Mamy tam panią dentystkę. Tak? Dobra, dziękuję. Nie? Ja jeszcze nigdy nie widziałem takich herach.
mogę powiedzieć, że moja lalka powinna wszystko za siebie sama powiedzieć. A moja lalka wisi tam teraz. No to ja tam zaraz po... Nie ma jej już? No. Jest, tam jest. A coś jeszcze własnymi, coś od siebie, własnymi słowami? Kurs mi się bardzo podobał. Bardzo fajnie nam się pływało na łódkach. Może cały czas byłam mokra. I nie zawsze mi się to podobało. Ale ogólnie spoko, nie? Chyba fajnie, chyba dobrze. Dobra, już kryj tą lalkę tam. Teraz, proszę. Mówię, że jestem bardzo młodym, niedoświadczonym człowiekiem. Nie miałem kontaktu z takimi ludźmi, ale jestem zadowolony. Jak mieli czas na to i doprowadzili do tego, że wyszkolili mnie, to znaczy, że... Są cierpliwi. Są cierpliwi. I mogą robić wszystko, przenosić góry. Prawda? Dziękuję bardzo. Dziękuję. Nie, nic nie mówię. To mówi wszystko za siebie. Nie może mi się zbijać. Radek nie chce nic powiedzieć. A propos kursu, super. Tak? Tak. A propos instruktorów? No jeszcze lepsi. Jak kurs był super, to instruktorzy też. Czy to szczera odpowiedź? Zależy. No jak inaczej mógł powiedzieć. Proszę bardzo, dyplom. Piękny. Jak ty się tam nazywasz? To proszę nie czytać. Co to było? Piękny rumper. Stary. No, ja widziałem, jak się dowiedziałem, ale chciałem ukazać ruku. Na jakiej stronie mogę? Ile zapoliłeś za to? Jaka to jest ona? Tak, weź mi się. Weź się. Ewa, uważaj na mój plecak. O, weź. Ale się trochę prosto do życia. Nie mam wiedzy, ja wiem, że mogę. Tam, kiełaskę. Ewa. Ty grasz tylko pewien kawałek i się pytasz co chwila kogoś, czy umie to grać. Umie pan, czy nie? Dobra, pan. Ja jestem duży chłopiec. Sal. Pieczony chlebek. Paski mają to do siebie, że można je... Ja się przeniosę w tamtą stronę. Bezalkoholowe. No ładnie. Bezalkoholowe. Alkohol w zdrowiu. A mi? Wszystkie bezalkoholowe. To w lodówce leży. No, nie, dziękuję, zaraz się nabiorę. A kiełbaskę? Ja już nie, już nie. Nie będę wam pokazywał. Nie, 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 nie. Poczekajmy, niech ja trafię to na cię. Ja coś nie leci, bo tak. I to podejście by mnie, nie? A becha. Zabieram odcinka! Jaki gość? Zabieram. Czuję! A od tyłu! Też ją ktoś zapyla! A to był mały truteń, co się zwał Wynobi. Morał! Rób innym dobrze! Tobie też ktoś robi! Wziąłem się po tym żonie. Chwalił przy obiedzie. Stara! Nawiązał współpracę z niedźwiedziem. Thank you.
I ostatnia zwrotka najbardziej nieprzyzwoita. Złapał chuligan żabę. Skaczęcę, połączę. Wsiadł mi w tyłek rurkę. Dmucha, chmurkę. Dmucha. Dmucha. A tu nagle z ropuchy królew naszych piękna wyłania, a ten skurczybyk nie przerwał dmuchania. O Jezu! Spokojnie, ja mi już czekaję, zaraz byśmy kupili panie tej. Co? No my dzielnie się plać tym kijem. Żeby ci też upoczynki. Ty chcesz? Kto podskarcerzył keczup? One! Tu jest! No, ja pójdę, będę miał za... Ale ci go nie dam. Ale przyjdź zaśpiewanie. Żegnaj nam. Dostojny stary, to dopiero w horcie, że komercji nam żegnaj nam. Zaciągnę cię. Sekunda. Myślę, coś mi tu przeczy. To mamy przygotowane na dwie gitary. A co? Co grasz? Żegnaj nam dostojny stary, proszę. Pożegnanie i wypowiedź. Pomagajcie mi, bo ja zwrotek nigdy nie pamiętam. Ten początek, żeby był dobry, okej? No graj! Przejdź na grubę, mała. Postojny stary, pochor cię, że komercji nam żegnaj nas. Zaciągnąłem się na rejs do kali. Pochor mi, chyba już nie raz. A więc żegnaj mi. Zaciągnąłem się na herbaciany. Pimper, statek, otwarłem na swą. Naszym kapitanem jest tam stary mrugas, pchający piętę wszystko swą. A więc żegnaj mi, kochana. Zaciągnę, próbujemy drugi raz. Ile miesięcy jeszcze nie będę widział. Sam, pamiętaj zawsze będę. Z kapitanem tym! Z kapitanem tym płynę już nie. Pierwszy raz znamy się od wielu, wielu lat. Myślisz dobry wypływ, żeglarze mamy. Sobie dasz, jeśli nie coś sobie nie znam. Prawie żegnaj mi. Dobra, to jest
Rządka, wielka rafa. A nie czekamy na rejs? Jedźcie, my włączymy się. Rejs na całość, rok, dwa lata. To powiedziałbym, gdzie ta Keja, a przy niej ten ja. Gdzie ta Koja wymarzona zna. Nie, to donacja dziewczyny jeszcze raz. Wszystkie sznurki zamówi, jako ślubą proszę. Rządka, wielka rafa. Następna ekipa. Ciśnicznie prawdy, sorry. Pół litrówka pustych SOS. Wysyłają świat, żegnam was. Już wiem, nie załatwię wszystkich innych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. Cię tuż. Już za swoje szpony to już mal. Brawa płynie z ust. Pamiętam was, nie spotkamy się. Już zaraz, Kasiu, pokaż, pokażmy. Jest, super. Zaraz przyjmuję, czekaj, już skończymy. Pokaż to do kamery. Hiszpańskie dziewczyny? Bam. Ale może ktoś chce zaśpiewać hiszpańskie dziewczyny? Dawaj, Marek! Hiszpańskie dziewczyny, że kończę nam dziś marzenia ze snu. Ku brzegom angielskim już ruszać się pora. Lecz kiedyś na pewno wrócimy do znów. Ea! Hiszpań waszy kus, hiszpańskie dziewczyny. No z ciemną i złą nam będzie się śnił. We nimie popłyną znów rejsu godziny. Niedługo użymy znów dajmy beton i głowę marają sterczącą wśród wzgórz i statki stojące na arenie przed pęką sklerować kotwicę najwyższy czas już. Hiszpańskie dziewczyny, hiszpańskie dziewczyny, znów ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie lub twarzy przez pęką.
dziewczyny, noc ciemna i zła. Na pewno się śnił, leniwie popłynął. Znów fej skończył, wspomnienie ustwa. Szybcie spójrz na wsi. Zabrysną na pielą zemy pod kołę. I znów to skupryło się, że nie dźwaj. Powoli i znojnie tak płynie nam życie. Na wodach i chłopach są kula. Zwykłego V dziś nie ujrzy już nikt. Co nam na pokładzie dziś szantymen? Głos od maszyn i mierowych kroków tak. Nie śpiewa już nikt jak szantymen. Zagłuszają prawdę, że maszynom duszy brak. Hej! Szantymen, o szantymen! W jaki dziś kości szantymen? Na wstydzie cały ten świat, kiedy już nie zaśpiewa nikt jak szantymen. Niech pasyku przeniesie te migdy, śpiewa już nikt jak szantymen. Ty chcesz to niesień i na ich pójść też nikt. Co znam na pokładzie dziś szantymen. I wystarczy, że wciśniesz jeden guzik ze stu. Nie śpiewa już nikt jak szantymen. Dla spracowanych rąk nie ma miejsca tu. Hej! Szantymen, o szantymen! Jaki dziś koń śpi, szantymen. Na wstydzenie cały ten świat, kiedy już nie zaśpiewa nikt jak szantymen. Dawniej żal, a wielki trudny musiał znieść. Nie śpiewa już nikt jak szantymen. Wstań, nie przychylił, długo mi się odnieść. Co nam na pokładzie dziś szantymen. Nie leci w twarz, nie śpiewa już nikt jak szantymen. Tam stormy przychodzi, słuchaj, wyrywa. Hej, szantymen, o szantymen! Jaki dziś koń śpi, szantymen? Na psy zejdzie cały ten świat, kiedy już nie zaśpiewa nikt jak szantymen. Na pokład wyjdź, pogodna noc! Nie śpiewa już nikt jak szantymen. Może usłysz ten dziwny głos? Po co nam na pokładzie dziś szantymen? Czy to echo odległych lat? Nie śpiewa już nikt jak szantymen. Czy to wąt generalu tak jem czy ja? Hej! Szantymen, o szantymen! Jaki dziś koń śpi szantymen? Na psy zejdzie cały ten świat, kiedy już nie zaśpiewa nikt. Jak szantymen, jeszcze raz szantymen! O szantymen! Jaki dziś koń śpi szantymen? Na psy zejdzie cały ten koniec. Uwaga! Nie zaśpiewa nikt jak szantymen. Brawo! Tego pora nasza była. Co wyszło z niej siedem obranych ryb turecki niosł znak. No i znowu bijatyka nam, bijatyka nam, bijatyka cały czas. Marek, wiesz co? Ale tak było dobrze. To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła. Wyszło z niej siedem uzbrojonych ryb turecki na swój znak. No i znów bijaty kanał, znów bijaty kanał, bi... Nie mogę, no! Brawo! No nie wiem! Tio! Znów bijaty kanał, znów bijaty kanał, bijaty ka cały dzień. I porąbany dzień, porąbany łeb razem bracia, aż po zmierzchu już pierwszy skrada się do burt, a zwie się goździki. Z Algieru pasza wysłał go, żeby nam upuścił krwi. No i znów bijaty kanał, znów bijaty kanał, bijaty ka cały dzień. Porąbany dzień, porąbany łeb razem bracia, aż po zwierz. Następny zbliża się do burt i jest wie się róży pok. Spłonęliśmy ze wszystkich burt za drzem. Się nerwuje trochę. Trochę cię ściszymy.
No dobra. No i znowu wyjatyka robi, wyjatyka robi, wyjatyka cały dzień. I porobany dzień, porobany łeb razem bracia, nasz pozwieć. W naszych rękach dwa i dwa na dnie, cała reszta zwała gdzieś. A jeden z nich zabraliśmy na stare janki przeklej. Znowu wyjatyka robi, wyjatyka robi, wyjatyka cały dzień. Co znacie jeszcze? Głośno znaczy dobrze. W dużym uproszczeniu. W dużym uproszczeniu to tak można zrozumieć. Kasia? Whisky jedzie. Leś? Co? A pan Marek sobie... Łyski miał lecieć, Marek. No dobra. Teraz uśmiela się tutaj na bukie. Marne łyski. Marek, zdoro. Marek, gramy. Wciąż chodzi. Port to jest poezja, bez walczą, wyobraźnia chodzi z ręką na tym lagu. Jak będą port to dobry dom. Hej, Johnny Walker, glade z domu dom. Hej, Johnny Walker, glade z domu dom. Port to są spiekania, kurczy to przed laty. Uwierzyli w ziemi, czarodziejski po drzewce rym. Hej, Johnny Walker, aż po drzewce rej. Hej, Johnny Walker, aż po drzewce rej. Jeszcze raz. Hej, Johnny Walker, aż po drzewce rej. Hej, Johnny Walker, aż po drzewce rej. No, załoga, rozkręcić się trochę. Hello!
A tam walczą cieniasy. No, się podebrali. W skałach mamy 4 w skali Baforta. Już rusza tam pomoc. Teraz. Dobra, specjalnie dla mojej ulubionej załogantki. Politechnika Koszalina jest okej. Rządzi. Czyli dla różowej Merlinki. Old boye. Boye. Jutro na optymista. No, bo to kopie tak, że jasne. A jak cięższy, a jak wygra, to pele czoła. Jak ja cięższy jestem, nie mam szans. No, jasne. Dostaniesz większy żagiel. Ja będę, tak, dostaniesz większy żagiel, dostaniesz najlepszą łódkę. Żebyś miał po prostu jak największe szanse, żeby równać się z sprawy wagowej. Nie powrócą już, nie. I będzie koniec. Ale w środku całego nie ma. Piecyk. No. Prawdziwa, prawdziwy zespół. I zobaczysz, że jedna Nie, ja, nie, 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 n
A mnie. Rzucę się w morskie fale, ale nie utopię się, bo kurde, pływam doskonale. Zdrowe złociste i tyle poczyste stoją na fortepianie. Podlewaj. Zdradziłaś Kaśka, stolec sobie kupię, ale nie zastrzelę się, bo kurde, mam cię głęboko. Marek, to jest kurwa. Na fortepianie nie podlewaj. Zdradziłaś Kaśka, nie. Zdradziłaś się z wysokości, ale nie połamę się, bo kurde, mam gumowe kości. Pijana! Zaszłaś ze mną w ciążę. Zdrowy złociste i trwające poczyste swoją. O, Mariusz. Ale i tak ci za złe nie będę miał, bo i tak fajnie koleś jesteś. To nie koleś, koleś. Chcę pływać do mnie, kochaj mnie. Gadatliwa raksa. Gadatliwa raksa. Gadatliwa raksa i ten, krzykliwa mewa. Krzykliwa mewa. Gadatliwa raksa. One są głucha raksa i głucha mewa. Co? Konsenty dla nieznajomych! Podaj się tutaj, pokażcie mi jak to leci. Świat zabawek mechaniczny. Nie bawić się już. Świat zabawek mechanicznych. Kiedy będzie ciepło. Nie fizycznie, fizyczne. Tam jest słuchać. Czego pragniesz? Dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko, gdy udajesz, że śpisz? Kiedy robisz bajki z gazet, kiedy nie chcesz już iść? Cudzych marzeń, bosa do mnie przyjdź. Serca biją, co ludzie myślą, to nieistotne. Kochaj mnie! Kochaj mnie! Niech kocha mnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie namiętnie, tak jak... Fajnie, prawda? Naprawdę
Ale tak... Nie, ładnie, jak trzeba, jak A Marek Zajkowski z kolei jest urodzony gwiazdor. Kleję ja wolę w pracy i w szkole. Marek! Jak Marek? Tylko podpita jest znakomita. Każda... Marek, wstyd mi za ciebie. Chodzi roześmiana. A to wszyscy zdają się karą. Ale on nie będzie prawie. Ej, gdzie to jest? Thank you.
Do pracy mogę puścić ciebie, gdy tak mogę, każda wraca.